Mā te iwi o Te Tai Tokerau anō tō rātou tangata e tohu e arataki. Koirā te whakatau matua kua puea ake nei i te hui a Hone Harawira ki ngā tāngata o tōna rohe pōti. Ahakoa ngā kōrero e kī ana he hui tēnei hei whakatikatika i ngā raruraru i waenganui i te Rōpū Torangapū Māori, hei tā Harawira mā tōna iwi te huarahi whakamua e whakatau i te tuatahi. I te hui i whakahaerehia i te rā nei, a Irena Smith e whakarongo ana. Ngā tuarā o Hone Harawira e ārahi ana i tā rātou tangata i runga i te ara e tika ana hei hīkoi māna. Hara mā tētahi atu hei tohutohu ki Te Taitokerau me aha. Kāore hoki i tae atu he mema o te Pāti Māori, te Perehitini rānei a Pem Bird. E ai ki ngā kōrero i homai ki a Te Karere, i aukatihia rātou mai te hui. Hara i te mea kia kaua, engari ki a ia, kia mōhio ai te roa o ngā kōrero kei roto i a mātou o Te Tai Tokerau. Waihotia tēnei rā mō Te Tai Tokerau, atu i tēnei me karanga atu ki te katoa o te kaunihera kia haere mai, kia noho tahi, kia kōrero tahi a taua wā. He mārama ngā whakaaro a ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. Me noho hoki iho nei konei, me mea tika mea mea hangahia he independent party. Tērā anō te pouri, te hanga riri a ētahi o ngā rangatira o Ngāpuhi ki ngā mahi taukumekume i waenga i te Pāti Māori me ngā kōrero e rere haere ana mō Hone Harawira. Kei memeha haere te taonga i whakatūngia e tātou. Kia kaha ai tā tātou tū i runga i te pono me te tika. E mōhio ana ngā whakaaro katoa o tō iwi e tau nei, mōu tonu, te hiki i a koe. Ahakoa te maha o te hunga pāpāho kua tae mai ki te marae nei o Whakapara, i aukatihia mai mātou i ngā kōrero i roto i te hui. Heoi ko te tūmanako a Hone Harawira kia kaua e riro mā ngā ture Pākehā e tau ai tēnei take, ēngari mā ngā tikanga Māori kē. Kaua e waihotia mā te torutoru noa iho, kōrero atu ki te iwi. Ko te tikanga hei te mutunga mai o tēnei hui, ka puta he ara whakamua. Irena Smith, Te Karere.